Thaj me teb ntawm no ces yog niam Nyiaj Tub wb thaj me teb uas nyob rau nram Missouri nawb. Hnub no kuv nyob tsev ces rov qab pom tej me teb no es kho kho siab tag zog, kuv thiaj li rov qab muab tso rau Facebook no tau saib nawb. Kuv tso rau tom YouTube ces ntev ntev lawm twb nrhiav tsis tau los saib lawm. Los txog pem no muab YouTube kaw tas ces mam los ua tshiab ces xyov tsis pom tej me no tas lawm cas cas hnub no saib saib no ua cas lam tawm daim no rov qab los. Ces ua cas pom yus tej me qoob yus ua no yuav kho siab luaj lawm. Dab laug Ntsuab Toog thiab niam dab laug Ntsuab Toog, neb puas nco niam Nyiaj wb los? Wb mas nco neb kawg. Sim neej no peb plaub me niam txiv siv ib lub me rho tawj laij teb, es ib leeg niam muaj ib lub me cav nthua nroj, cov kis no nthua nroj, es muab nroj los muab lub me cav nthua nroj no khiav kiag pem no thoob plaws nrad xwb ces cov nroj twb tuag tag lawm twb tsis muaj nroj. Es ua teb yooj yooj yim os dab laug. Tiam no puas muaj ib hnub yuav rov qab los ua tau tej teb zoo no mus muag yuav nyiaj lawm os? Ua tau tej me teb no tej me taum no txi, de tau mus txog ces yeej tsis seem ib qho yuav nqa los tsev li. Cas yuav nco tej sij hawm no ua luaj li. Lub neej laus zuj zus lawm, lub sij hawm no puas yuav los txog ntxiv lawm? Li cas tau los puas chawj nawb, thov kom txhob muaj mob. Es txawm laus zog lawm los peb yuav rov qab ua teb dua ib zaug ntxiv na. Niam dab laug neb los kom noj qab nyob zoo, ho wb los kom noj qab nyob zoo, ho dab npuag thiab niam npuag nkawd los kom noj qab nyob zoo. Yij Xov thiab niam Xov hlob niam Xov yau lawv los kom noj qab nyob zoo. Lub sij hawm peb laus zog no ces peb hnub nyoog muaj 70 xyoo ces peb rov qab los ua teb ib zaug ua ke zoo li no nawb. Cov me kwv tij, kab me taum ntawm no ces yog niam Nyiaj Tub wb kab, tab sis cov taum no ces peb ua nyob nyob rau Missouri 2017 lawm na. Ntev ntev lawm rov qab tawm hauv no, ces kuv zoo siab heev kuv thiaj rov qab muab nws theej los mus tso rau peb sawv daws saib. Nco txog lub me sij hawm dab laug Ntsuab Toog peb plaub tug me, ob tug me kwv tij thiab nkawd ob tug me muam thiab nyab peb ua ke, es niaj hnub mus qw ua ke tham ua ke. Koj nyob sab tod kuv nyob sab tom no, sab xis sab tod ces yog dab Ntsuab Toog nkawd. Es thaj no ces wb laij tau ces muab nim no pas nruab nrab ces ib leeg ua ib sab na mas peb ua teb los lom zem kawg. Tej me teb ces lam tias muab faib ib leeg ib sab no tab sis thaum khoom txi tuaj lawm ces nim Nyiaj Tub wb li txi los dab laug nkawd los nrog wb de, ho nkawd li txi ua ntej los wb nrog nkawd de. Es peb yeej muag khoom li no ib sim neej peb cov me kwv tij xwb nawb. Tsis hais taum zaub ntsuab zaub dab tsi los puam chawj, tej nyuag qos tej nyuag txhua yam los puam chawj. Yog twg twg li xub txi ces peb plaub tug yeej mus de tus ntawd li coj mus muag ua ntej lawm, lwm hnub tus li ho txi los mas ho mus de. Mas peb plaub tug me kwv tij no mas peb ua teb peb ua li no xwb mas lom lom zem, tsis muaj kev tu siab, tsis muaj kev dub muag. Nim sib ncaim los lawm los nim los nyob ua lub me neej tshav tshav ntuj los nim sib sib nco dab ntsuab thiab niam dab laug. Es tiam no peb puas muaj ib zaug yuav tau los ua ke li qub no lawm dab ntsuab toog? Li cas los puam chawj, kuv muab peb qhov nyuag teb no rov qab thaij los tso rau saum ntuj, muab theej los tso rau saum ntuj nawb. tso rau tom Facebook thiab rov qab muab tso rau kuv tus YouTube tshiab, es peb ho rov qab tau saib tias yog peb ua teb ua ke nyob rau Missouri no na. Lub zos peb ua teb ntawm no ces lub zos no hu ua Fairview no na, Fairview no. Es ua teb ces no yog nram qab teb tsis pom wb lub tsev, ib pliag seb puas pom, pom kuv mam qhia nej tias ua teb ze npaum li cas. Ua teb ces noj mov ntawd ces tawm tom laj kab no ces ua teb xwb tiag. Ua teb tsaus ntuj ces muab laj kab kaw rau kom txhob muaj nyuj nkag rau xwb ces mus pem tsev ces noj hmo ces pw ces tsaug zog tas ces pw ces tag kis 4 moos xwb ces sawv tsees los ua ib leeg khob nyuag coffee ces tiv cav lub ces pais lawm, sib caum sib caum mus. Ces nim no mus 1 xuab moos 30 mam txog pem lub nyuag tab laj tshav puam, ces mus teeb khoom txog 8 moos xwb ces tej me phooj ywg nqis zaub qab zaub tsuag nqis taub nqis ua nqis no twb tuaj txog lawm. Ces mus tsuag tsuag txog 12 moos xwb ces yus plaub me kwv tij ces luag ntxhi los lawm tsev lawm xwb tiag. Mas zoo siab kawg, dab laug Ntsuab thiab niam dab Ntsuab, sim neej no puas yuav tau Puas yuav tau? Ua ke li qhov kuv los dab laug. Nyiam no, nco nej tshaj plaws li. Rov qab pom peb tej me hauj lwm no, cas yuav nco nej ua luaj, dab laug thiab niam dab laug. Los los es xyov puas yuav tau ua ke li no ntxiv lawm os. Tus ntawm no ces yog niam Nyiaj os. Niam ua ke puag tim Nplog teb tuaj, niam tuaj ua ke rau tim Thaib teb, tuaj tim Thaib teb tuaj rau Amelikas teb no ncaim ib ntus. Neb tuaj mus poob rau Seattle, Washington ces wb ho tuaj mus poob rau Minnesota, Saint Paul, Minnesota lawm, sib ncaim tau ib nyuag ntus. Ces neb ho tau tsiv tis rov qab los mus rau Detroit ces niam Nyiaj wb ho nyob nyob tim tid ces wb ho tsiv rov qab los mus raws tau neb ob tug me kwv tij nyob rau tid. Es peb peb khub kwv tij no yeej ua ke tas li, yeej tsis tau sib ncaim li. 2019 wb thiaj tau ncaim nram neb nram thaj teb ntawm peb ua ua ke no los mus. Es peb thiaj li tau ncaim los nyob rau ntawm no, muab neb tso pov tseg rau nram neb lawm. Es wb los nyob qhov no, rov qab tig pom tej no. Wb lub tsev ces nyob pem lub me nyuam Wayne Hall pem na, pem Koog Nyuj Ntoo Fab Laug ntawd lub tsev ntim rau tod lawm. Es sawv ces tuaj tod tuaj ua teb ntawm no xwb tiag. Es rov qab pom tej teb no es xav tias peb puas yuav tau rov qab los ua teb ib zaug ua ke. Pom tej no mas nco txog neb kawg dab laug. Los laus lawm ntshe xyov puas tau los ua teb li no ib zaug ua ke lawm. Txawm li cas los thaum twg nej nco wb, ntaus xov tooj tuaj sib nug mus. Wb nco nej mas ntaus xov tooj tuaj nug nej mus, sawv daws sib nug xov rau yav laus nawb mog. Hmoob tsis muaj los txog rau rooj teb no, niam laus muaj muaj mob dab laug rov qab pom peb tej niag kev ua ke no ces nco nco neb nawb, es kuv hais li no rau neb xwb. Los los lub me kua muag ces hais tsis tau lawm, tso tseg li no nawb mog, es thov lub ntuj lub teb pab kom peb tej me kwv tij tau los ua ke li qub nawb mog, es sib ntsib dua nawb.